1941 сыл сайына. Орто дойдуга бүтүн аан дойду олоҕун атыйахтаах уу курдук аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитэ күөдүйэн бара турара. Табаарыстар, гражданнар, бырааттар уонна балыстар! Биһиги армиябыт уонна флоппут байыастара. Оборона Государственнай комитетын председателэ Иосиф Виссарионович Сталин 1941 сыл от ыйын үс күнүнээҕи араадьыйанан этиитин итинник тыллартан саҕалаабыта. Сүүһүнэн мөлүйүөнүнэн нэһилиэнньэлээх сэбиэскэй Ийэ дойдубут ити тыллары иһийэн туран, чуумпуран тыыммакка да эрэ истибитэ. Арай сахсырҕа көтөн сааҕыныыра иһиллэрэ. Бэл, кэрии тыаҕа кэҕэ тэниһэн, кэлэҕэйдээн, устунан ньам баран хаалбыта. Күн-түүн тэриэлкэ араадьыйа немецкэй фашистскай сэриилэр биһиги төрөөбүт Ийэ дойдубут киин сирдэригэр кимэн киирэн алдьатар, өлөрөр-өһөрөр дьиксиннэриилээх, хотторон чугуйуу хомолтолоох сурахтарын кэпсиирэ. Ити курус кэпсээн хас биирдии саха киһитин дууһатыгар ыар баттык буолан түһэрэ. Кини кутун-сүрүн аймыыра, күтүр өстөөххө абарыы-сатарыы кутаа уотун уматара. Сэрии уһуура, алдьархайдааҕа, алдьатыылааҕа хонон турдах аайы биллэн көстөн испитэ. Фашистскай Германия советскай дойдуга түөкүннүү уоран саба түһүүтүн сэмэлээн сир-дойду аайы миитиннэр буолуталаабыттара. Суоттулар да онтон туора турбатахтара. Ол курдук бастакы Суотту Кыһыл Сата холкуоһугар буолан ааспыт биир миитин туһунан улуустааҕы большевистскай тэрийээччи хаһыат 1904 диэн биир сыл от ыйын түөрт күннээҕи нүөмэригэр маннык суруйар. Германскай фашизм биһиги чэлгийэ үүнэ сайда турар советскай сирбитигэр хаһан да иһиллибэтэхтик кэлэн ороспуонньуктуу саба түһүүтүн туһунан СССР Совнаркомун председателин солбуйааччы уонна атын дойдулардааҕы дьыалалар народнай комиссара табаарыс Молотов радионан этиитин истэн баран биһиги Кыһыл Сата холкуос холкуостаахтара Улуу Октябрь кыайыытын хаһан баҕарар көмүскүүргэ биир киһилии санаалаахпытын биллэрэбит. Дьиикэй фашистар биһиги төрөөбүт дойдубутугар түһүүлэригэр эппиэттээн партия, правительство таһаарбыт бары уураахтарын чиэстээхтик толоруохпут. Хомуур үлэтигэр туох баар күүһү олоччу түмэн, муҥутуур кылгас болдьох иһигэр бүтэриэхпит. Бары соҕотуопкалары, государственнай туттарыылары заемҥа суруппут үппүтүн болдьоҕун иннинэ төлөөһүнүнэн албан ааттаах Кыһыл Армиябыт өстөөҕү бэйэтин сиригэр үнтү сынньарыгар көмөлөһүөхпүт. Холкуоспутугар үлэ дисциплинатын хаһааҥҥытааҕар да ордук күүһүрдэн, үлэ оҕорумтуотун үрдэтиэхпит уонна хаачыстыбатын тупсарыахпыт диэн эрэл тылбытын биэрэбит. Холкуос мунньаҕын сорудаҕынан Пермяков уонна Аржаков. Сэрии саҕаланыытыгар саха бэйэтэ судаарыстыбаланан, үөрэхтэнэн, үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьыбыта эрэ баара. Сотору дьон үтүөтэ, кыахтааҕа бары армияҕа ыҥырыллыбыттара. Суотта оскуолатын как раз сэрии буолар сылыгар 1945 сыллаах бүтэрбитим. Онтон дьэ сотору буолаат эдэр соҕус дьоннору армия барар дьоннору дьэ призыв буолбута. Ол сайын уотуттан туох да элбэх киһи барбыта. Билигин өйдөөн көрдөххө ол барбыт дьонтон олох аҕыйах киһи кэлбитэ. Кинилэри атаарар кутурҕаннаах күннэргэ Суотту дьоно оҕонньор, оҕо, дьахтар турар-турбат бука бары Өлүөнэ өрүс үрдүк биэрэгэр киирэн биир дойдулаахтарын атаарбыттара. Үгүстэр бу күн дьоннорун, оҕолорун, аҕаларын, эһэлэрин тыыннааҕынан бүтэһигин көрөн харах уутунан сууна хаалбыттара. Ол суостаах-суодаллаах ыар кэмнэргэ Суотту биэрэгиттэн дьону сэриигэ атаарыы тыыннаах туоһута, сэрии кэмин оҕото 80 саастаах Суотту олохтооҕо. Елена Михайловна Дьяконова бу курдук ахтар. Түөрдүөн үс сыллаахха дуу, билэ саамай улахан хомуурга туохтаабыттара. Маамам ат туһунан олороллор быһылаата. Мин буоллааны эһээхэйбиттэн эһэлээх эбэбэр иитиллибитим. Инньэ гынан ити хороон кырдалыгар Митирээстэри кытары, харанайаттары кытары иитиллибитим. Бииргэ наар онно олорбуппут. Онно буоллаҕына туохтаатылар, арай ампаарка утуйардахпына маамам кэллэ, кэлэн баран туох да ускуската суох миигин туруоран дьэ таҥыннарда, таҥыннаран баран аһатыы да суох Хоту диэки дьэллэриттэ тиийдибит. Хаһыаты буолан барбыппыт өйдөөбөппүн. Сороҕун сүгэр, сороҕун сүүрэр. Ол тиийбиппит кыһыл кырдалга тиийбиппит. Билигин санаатахпына, тиийбиппит үллэҥнэс киһи бөҕө. Дьэ, байыанайдар бөҕө парааттан утары иһэллэр эбит, саллааттар дьон бөҕөнү. Ол дьоннор кэлбиттэр, аны биһиги төптөрү Эмээххиттэр бөҕө бааллар эбит оскуола таһыгар бары таһа хааллаахтаабыттара. Бэт аҕыйах киһи кэлсибитэ биһигини кытары. Аны биһи төптөрү дьэбиэрэх кэлбиппит дьэ биир ойохуухуун пароход баар эбит. Эмиэ аҕыйах аҕай киһи көссө киириэхтээбиттэр атаара. Милиция бөҕө онно дьэ дьоннору Порохуокка хайа үөһэ симэн эрэллэр эбит дьоннору. Онно эрэйдээхтэргэ тыыта бара мин көрдөхпүнэ билигин санаатахпына хоттуустаах быгайык бу ботуоҥкалаах дьоннор эрэйдээхтэргэ сорохтору тыылла сорохтору дьэ быраһайдаан үчүгэйдик олорун дии-диилэр сапсыйаллар ону дьону олох чугаһаппаттар онно киллэрэн Алдьархай элбэх киһини килэрбиттэрэ быһыылаах, наһаа улахан этээстээх борокуоп быһыылаах этэ. Ону ол дьоннорун билигин санаатахпына хаччаат эбитэ буоллар, олохпун биэстиир алта иһин саҥана тахсыбыппыт быһыылаах. Онуоха диэри ол үлүгэр элбэх киһини дьэ аны ол борокуопка киирбит эрэйдээхтэр быыкайык Быыкайык тэлиэккэ айаҕын саҕа түннүгүнэн дьэ хоттуустарынан тыытта бары далбаатыыллар эрэйдээхтэр. Онтон дьэ ол кыахтааммыт дьэ ол атааран бараммыт биһиги ити биир эрэ атаарыыга мин сылдьыбытым. Ол онно туохтаатыбыт борокуот дьэ дьонум батын симэн бүтэн баран эрэйдээхтэр дьэ ытаспыттара буолла Дьэ туохтууллар, далбаатыыллар уонна ыллыыллар эҥин үчүгэйдик олорон диэн хаһытыыллар эрэйдээхтэр. Онтон киһи бөҕө борокуоппут үскэ тоҕо барда хаһытаан дьэ ол кэнниттэн дьэ оччотооҕу борокуоп хаһыытын аанньа истибэт куттанаммыт дьэ биһи өрүс тайан биэрдибит куттанан тугунан эрэ тыахтара диэх хайыылаах Аны ол аҕыйах хаалбыт дьон эрэйдээхтэр дьэ бары ытаһан-тоҕуһан онтон бары дьиэбитинэн төннүөхпүт. Арай онно ким эрэ ытаабатах үһү. Ыстапаанап Өлөксөй диэн быһах хабырыыс диэн Ыстапаанап Өлөксөй ким Гаврил Алексеевич Ыстапаанап Хабырыыс кэриһи председатель буолбут Ол онно ол оҕонньор икки уола иккиэн тэҥҥэ барбыттар ол хабыырга. Онно буоллаҕына аҕалара олох ытаабатах ээ. Сир туттан баран Аркадьяк таххыбыт. Ону биһи дьоммут кэпсииллэр этэ. Аллахайдаах да бөҕө оҕонньор эбит. Ити үлүгэр икки улахан уолун сэриигэ ыытан баран ытаабат ээ диэн. Онтугайдара буоллаҕына Сэрииттэн иккиэн тыыннаах биир күн кэлбиттэр, биир күн барбыттар. Ол иһин били алдьархай бөҕө буолаллар эбит диэн кэнники кэпсииллэр этэ. Уонна биһигиттэн ким наһаа элбэх уола барбыт. Ити ким эмээххин Тибин Уоебай Катерина диэн эмээххин үс түөртэ уола барбытыттан биир эрэ уола кэлбитэ. Ити Уйбаан Гаврильевич биир уонна үс уола үһүөн сэриигэ бар өрөллөр. Аны ким куолаап Сүөдэр собус доҕотоҕу уола икки көтүөтэ эмиэ икки сэриигэ бараллар кэлбэтэхтэрэ уонна ким бары Ностроев Сүөдэр оҕонньор тобус-тоҕотох уола эмиэ кэриэй эһэтин уола уонна күтүөтэ. Хобут дьоҕудах күтүөтэ эмиэ иккиэн олох сороҕо суох түспүтэ бары. Иннинэн элбэх эстибит элбэх. Ону ыалбыт Бөдөнүүскэ ити дьииктэр бииргэ төрөөбүт убайа эмиэ Уйбаан эмиэ сэриигэ бараммын эмиэ бастакы хомуурга ол элбэх киһи хомууругар баран эмиэ ханна өлбүттэрэ биллибэт. Онно дьэ мин эдьиийим Марыыска эмээххин диэн баар этэ, эһэм эдьиийэ Баһылайба Марыына Бөтүрүөбүнэ диэн ол кэргэнинэн Кыһыл Сата сэлиэнэ кырдьаҕас эмээххин. Ону дьэ арай дьэ ол атаарыыга ол ииппит уола сэриигэ барбыт, бэйэтэ ааҕар оҕоммотох. Ону дьэ мин маамам икки Эдьиийим Майыкка туталлар, оҕом барда, аны мин киһи буолбаппын дии уу түһээри гынар, биһи көрдөхпүтүнэ. Мин иһиттэхпинэ арай этэр, Тараас диир, Тарааһып диирдии Тараас диирдэ. Ону ол уолун аата Тараас эбитэ дуу, Тарааһап диэн араспаанньа эбитэ. Көмүүҥээҥи диэри билбэппин. Кэлбэтэх, ол ииппэт оҕото. Өллөҕө диэмэ сураҕа уһуоха. Кэнники бэйэтэ олох Хойут биир ииппэ кыыһынаан олорон өлөөхтөөбүтэ. Наһаа ыҥырык. Онон мин билэр дьоммуттан ол элбэх биһи аймахтан барбыт элбэх элбэх бары билэр да дьоннобуттан. Онно кыра буоламмын чугастааҕыларбын эрэ билэбин. Ити Паранюкова Катялаах аҕалара эмиэ баран эмиэ кэлбэтэҕэ. Уонна ити Паранюкова аймахтан эмиэ элбэх киһи барбыта быһыылаах. Тамыйахтаах холбуот уоптанан бары кэмдэргэ ол Нуайа оҕонньор эрэ кэлбитэ уонна бары тыытта бары туохтаабыт сороҕо суох сөппүттэр этэ. Онтон сэрии хаҥана буоллаҕына ол ол эбэм эрэйдээх кэпсиир этэ. Кэнники ол наһаа элбэх киһи кэлэн бу тиргэлиирин муостатынан кырдалга иһэллэр эбит. Онно Бороҕонтон сатыы киллэрэллэр, хайа массыына кэлиэ элбэх киһини. Ону дьэ ол дьон иһэллэрин билэллэр эбит. Ити муоста дьуһатаан ыллыыллар эбит. Дьэ эмиэ ырыа бөҕө. Эбэм эрэйдээх ытаабытынан киирэр этэ. Эмиэ дьэ хара хорбоҕо буолбут. Хаарыаннаах дьоннорбутун хамыйан дьэ иһэллэр быһыылаах. Эрэйдээхтэр ырыа-тойук бөҕө, ырыалара иһиллэр. Тиргэлиир муостатынан кырдалга аһардылар быһыылаах диэн ол мин киирэн били туохтаабыт атаарыыны көрбүт туохпар ону кэнники эһэм аах хастииллэр этэ. Ити кэмнэргэ Первый Суоттуга Кыһыл Сата, Көрдүгэннээх, Хомустаах, Серго, Саһылыкааҥҥа Маяк, Кыым, Өлүнньэхтээх диэн уопсайа сэттэ холкуос баара. Оччолорго Суотту нэһилиэгэр тыһыынча кэриҥэ киһи олороро. Сааскы ыһыы, күһүҥҥү хомуур үлэлэригэр МТС трактордара киирэн үлэлииллэрэ. Сүүрэр техника диэн миэстэтигэр суоҕа, велосипед даҕаны икки-үс эрэ ыалга баара. Холкуостарга, биирдиилээн ыалга сүрүн тардар күүһүнэн көлүнэр көлөнөн ат, оҕус буолара. Улуус архыыбыгар баар докумуоннарга ыйылларынан, Первэй Суотту, Серго, Хомустаах, Кыһыл Сата, Көрдүгэннээх, Ымыйахтаах холкуостарыгар барыта холбоон 675 ынах сүөһүлээхтэрэ, 784 сылгылаахтара, 33 сибиинньэлээхтэрэ. Саалыкааҥҥа Кыым, Өлүнньэхтээх, Маяк холкуостарга барыта холбоон 362 ынах сүөһү, 274 сылгы, 22 сибиинньэ баара. Ыһыы сирдэрин уопсай иэнэ 100-300 гектарга тэҥнэһэрэ. Кыһыл Кырдалга улуус биир бөдөҥ сэттэ кылаастаах оскуолата үлэлии турбута. Онно 105 оҕо үөрэнэрэ. Итини таһынан кулууп, маҕаһыын, почта дьиэлэрэ бааллара. Дьэ ити кэмҥэ кэлин саха дьонугар киэҥник биллибит суруйааччы Сергей Степанович Васильев Борогонскай Минпростан быһа көҥүллэтэн Кыһыл Кырдал оскуолатыгар директорынан анатан дойдутугар Суоттуга үлэлии тахсыбыта. 1941 сыл от ыйын үс күнүгэр СССР Государственнай комитетын оборонатын председателэ Сталин радионан этиитин кини куоракка сылдьан истибитэ. Сирдьит этиитэ поэт киһи кутун-сүрүн улаханнык долгуппута. Ол түмүгэр Сергей Степанович Суоттуга катерынан айаннаан иһэн «Андаҕар» диэн аатырбыт поэматын айан, эдэр бассабыык хаһыакка бэчээттэппитэ. Эй, дьэ эрэ, күүһү-уоҕу түмүөх, дьэ эрэ, туттахапта түһүөх, буулдьа толон улуйан, буурҕа курдук ытаата, олох-дьаһах барчаланан, урусхал курдук кумаланна, истиҥ эрэ, эрбиллэр эргиирдээх кэмнэрэ элии кыыллыы элиэтэһэн кэллилэр, сор туолар суостаах күннэрэ хара суордуу халаатаһан түстүлэр. Торхон бөрөттөн толлон турдахпытына, тутах туттан чугурус гыннахпытына, үүнэр ыччаттарбыт үөҕүү гынныннар диэн андар ханандаҕары андаҕайдахпыт буолуохтун. Сергей Степанович дойдутугар тахсаат да, оскуола иһинэн детдому, холкуознай интернаты астарбыта. Тулаайах кыаммат ыаллар оҕолоро онно олорон үөрэнэр кыахтаммыттара. Саҥа директор ити курдук Суотту дьонугар үлэ саҥа миэстэлэрин таһаарбыта. 1941 сыл күһүнүгэр учууталлар уопсайдарын тутууну саҕалаабыта. Алаастартан дьиэ көһөрөн киллэрэн 20 миэстэлээх интернат дьиэтин туттарбыта. Сэрии буолар кыһыныгар оскуола таһыгар долгучок эрбиир циркулярка, бэл диэтэр маһы хайытар буруустуур пилорама оҥоһуллубута. Сергей Степанович андаҕар кылбаҥнаа эрэ кылыһым, ийэ алгыһа, ат ырыата, онтон да атын үгүс үтүө айымньыларын ити кэмҥэ суоттуга олорон суруйбута. Кэлин суруйааччы уодаһыннаах, уоттаах сэрии толоонугар умсубут саха ыччатын дириҥник аһыйан, Ытык Иилмэн диэн бэртээхэй реквием поэманы суруйбута. Оттон сүүрбэһит үйэ саҥатыгар саха дьонугар киэҥник биллибит Суотту нэһилиэгин биир ытык кырдьаҕаһа Бүөтүр Охлопков наара суох ити кэмнээҕи олоҕун туһунан СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Бороҕоннооҕу кыраайы үөрэтэр музей директора Николай Саввич Пестряков Аҕа сыллар бүтүүлэригэр Ленинскэй тэрийээччи хаһыакка маннык суруйбута баар: Биирдэ айаҥҥа сылдьан Хоноҕорго наара суох дьиэтигэр хонон турабын. Ыраахтан сылдьар айан дьоно хаһан баҕарар эрдэ турааччылар. Ол сиэринэн кыратык нуктуу түһээт, туран айаннаары хомунан барбыппыт. Ити сэрии үгэннээн бара турар кэм этэ. Наара суох олус хойутаан орунугар сыппыт бэйэтэ наһаа эрдэ уһуктан, хайы-үйэ туран тайаҕын туппутунан орунугар олороро. Бу олорон киһи этин сааһа аһыллан, дыр гына түһүөр диэри бөлүһүөктээн, кэпсээн киирэн барбыта. Кини кэпсээнин ис хоһооно маннык этэ. Ону ончу уларыппакка өйбөр хайдах хатаабыппынан тиэрдэргэ холонобун. Дьэ доҕоттоор, диэн саҕалаабыта кини. Бөөлүүн түһээтэхпинэ, уоттаах сэрии дуолаана кутааланна. Бөөлүүн түүн Суотту ыччаттарыттан эмиэ биир хаарыаннаах ыччаппыт сырдык тыына быһынна. Ити аата сэрии саҕаланыаҕыттан 17 ыччаппыт өлөн оҕунна, диэбитэ кини салгыы. Ону мин бу икки хараҕа суох эрээри чуолкай көрө, билэ олоробун. Оҕолорум барахсаттар сэрии толоонугар өлөн оҕутталлар эрэ, тута түүн иһинэн суоттуларыгар кэлэ охсоллор. Бастаан манна Сэриигэ барбыт суолларын төрдүгэр түмсэллэр, онтон субуруспутунан тоҥуу хаары кэһэннэр наар айан суолун аартыгар киһи уҥуоҕар тахсаллар. Онно өлбүттэр куруук түмсэр идэлээхтэр. Сэрииттэн бастаан өлөн кэлбиттэр инники кэккэҕэ тураллар. Кэлин өлбүттэр салгыы туран иһэллэр. Ол кэннэ бастаан өлбүттэргэ эбиллэн, кэннилэриттэн субуруспутунан тэҥҥэ үктээн батыхааныллар. Охсуһуу күүһүрэн истэҕин ахсын кинилэр улам элбээн иһэллэр. Оҕолорум барахсаттар ити курдук хааннара тохтоннор, төрөөбүт төрүт буордарын булаахтыыллар. Күһүөрү кыһын 14-15 буоланнар субуруһан хаамсыбыттара. Бөөлүүн оҕом барахсан кэллэ. Кини 18 киһи буолаахтаата. Сиэхситтэр, сиэбиттэр. Оокколорум өлбүт дьон уҥуоҕун быыһыгар тиийэннэр тохтууллар, түмсэллэр. Ол кэннэ саҥа өлбүт табаарыстарын бэйэлэрэ уҥуох тутар идэлээхтэр. Ону мин олох тута билэбин. Сөп даҕаны, атын сиргэ ханна мэнээх барыахтарай, төрөөбүт сирдэрин ахталлара, таптыыллара оччо. Сэрии аата сэрии, кини сиэртибэтэ суох буолара кэлиэ дуо? Сотору буолаат, дойдуга бүттүүнүгэр буолбутун курдук, Суотту дьонугар эмиэ кутурҕан биллэриилээх хара суруктар кэлитэлээн барбыттара. Оннук суруктартан биирдэстэригэр ааҕабыт. 24 марта 42 года. Извещение. Ваш сын Федоров Серафим Трофимович, уроженец Якутской АССР, Усть-Алданского района, бою за социалистическую родину, верный военной присяге, проявив геройство и мужество, был убит 24 марта 42 года в Балышках. Похоронен в село Нижний Ольгово. Настоящее извещение является документом для возбуждения ходатайства о пенсии. Приказ Народного комиссара обороны СССР номер такой-то. Командир части, подпись, печать. Ити хара сурукка ахтыллар Серафим Трофимович Федоров 1923 сыллаахха Суоттуга төрөөбүтэ. Ийэтэ Федорова Анна Романовна Хомустаах холкуос үүт тутааччыта, оттон аҕата бу холкуос чилиэнэ Трофим Федоров этэ. Серафим бииргэ төрөөбүт убайа Федоров Прокопий Трофимович 1915 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Кини 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Украинаҕа Харьковскай уобаласка көмүллэ сытар. Суотту нэһилиэгиттэн биир ыалтан иккилии, үстүү, оннооҕор түөртүү ини-биилэр сэриигэ ыҥырыллан барбыттара сэдэх көстүү буолбатах. Ол курдук Саалыкааҥҥа олорбут Дегтяревтар дьиэ кэргэн Сыры-сыллата төрөөбүт үс уолларын сэриигэ атаарбыттара үһүөн эргиллибэтэхтэрэ. Оттон Свиновоевтар дьиэ кэргэннэриттэн түөрт уол сэриигэ барбыттара. Олортон соҕотох Иван Гаврильевич тыыннаах ордон кэлбитэ. Бэһис уол сэрии кэмигэр үлэ фронугар сылдьыбыта. Уолаттар ийэлэрэ Свиновоева Екатерина Егоровна 1870 сыллаахха Бэйдиҥэ күөл эбэтигэр төрөөбүтэ. Кэргэнэ Гаврил Свиновоев Суотту төрүт олохтооҕо. Сэрии сылларыгар Суотту нэһилиэгиттэн 180 күөгэйэр күннэригэр сылдьар эдэр дьон төрөөбүт-үөскээбит дойдуларыттан алаһа дьиэлэриттэн арахсан, аймах билэ дьоннорун хаалларан арҕаа сэриигэ аттаммыттара. Олортон 110-а сэрии толоонугар геройдуу охтубута. 33 сураҕа суох сүппүтэ. Кинилэр бука бары хоноҕор кыһыл кырдалыгар турар оскуола дьиэтигэр хомуллан, ол дьиэттэн сэриигэ атаарыллыбыттара. Сэрии сылларын устатын тухары бу дьиэҕэ Уус Алдан улууһуттан сэриигэ барар дьону түмэр призывной пуун үлэлээбитэ. Онон сибээстээн оскуолаҕа оройуоннай суолталаах элбэх араас тэрээһиннэр буолаллара. Ити кэмҥэ оскуола директорынан Саха АССР Верховнай Советын депутата, поэт Сергей Степанович Васильев, завуһунан эдэр бастабык хаһыат редакторынан үлэлээбит Лаврентий Игнатьевич Докторов, учууталларынан Марта Иосифовна Слепцова, үөрэх наркомун Иван Жирков кэргэнэ, Семен Андреевич Местников, Георгий Васильевич Васильев, Иннокентий Гаврильевич Попов, Михаил Владимирович Федоров онтон да туттар үлэлээбиттэрэ. Байыаннай булгуччулаах үөрэхтээһин биллэриллибитинэн сибээстээн, хас өрөбүл аайы дьиҥнээх байыаннай үөрэҕинэн дьарыгырыы барара. Всеобучка 16 саастаах оҕолору ааҕан туран, учууталлардыын уонна байыаннай эбээһинэстээх чугастааҕы нэһилиэктэр олохтоохторун киллэрэн туран, үс сүүсчэкэ киһи үөрэммитэ. Этэрээт командира Лаврентий Игнатьевич Докторов комиссара Сергей Степанович Васильев этилэр. Оттон учууталлар отделение, взвод, рота командира буолбуттара. Оскуолаттан дьону арҕаа саамай улахан атаары 1942 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр буолбута. Ол ыҥырыыга бу оскуолаттан 700 киһи сэриигэ барбыта. Ити күн Лермонтов борохуот кытылга тиксэн хаһытаан сатарыппытыгар оскуола олбуоругар мустубут дьонтон биэс киһи уҥан охтубута. Уолаттары отделениеларынан взводтарынан, роталарынан араартаан, стройдатан Суоттуга илдьибиттэрэ. Ол күн туһунан тыыл ветерана Елизавета Егоровна Охлопкова бу курдук ахтар. Армия барааччылар хонор сирдэрэ. Үгүс улахан атын дьиэ уоҕа кыыл кырдал оскуолатын ону өйдүүбүт. Онтон борохуо кэлбиттэр сатыы түөттүү киһинэн туохтаан борохуо киллэрбиттэрэ. Тута кэлбэтэ борохуоттара. Лермонтов быһыылаах этэ. Оройуонтан эмиэ тойоттор баллар этэ. Райсоветтан, райкомтан. Ону өйдүүбүт. Дмитриев оҕонньор оччото эдэр киһи буоллаат. Ол кини дьаһайар этэ. Барыларын. Онно хайдах аасыйа сылдьыбыттын олохто билбэппин өссө. Уонна переселенецтэр диэн кэлбиттэрэ диэннэ. Онно ол хаста дьиэде Дойдунскайтан атыылаһан диэн сүөһүгэ атастаһан диэн саҥа бөһүөлэк ол дьон кэлэн олороллоругар бэлэмнээбиттэрэ. Арааһынай омуктар бары бааллар итиннэ. Не только украинецтар, молдаваннар иннэрчэ бааллар этэ. Кырдьаҕас да баара, эдэр да баара борохуокка көһөн кэлбит дьоннор. Көһөн кэлбит дьиэ түннүгүн аһаҕас дебит дьиэ. Урукку былыргы маҕаһыын таһынааҕы дьиэ. Ол түннүгүнэн тарҕаппыппыт. Дьиэ киирэн өйүө курдук биэрбиппит. Тарҕаппыппыт ээ. Ким да маппатаа быһыылаах айдаан суох этэ. Аны аһыҥа ыспыта. Аһыҥа барыны бары сиэн үүнээйини Онон барыта кыһалҕа буотта. Аны биир сыл сайын буоллаҕына өд уота чуть пиэрмэни ыыспыта биһиги пиэрмэ ыалын сүөһүсүнэн ону өйдүүбүн. Ыарахан кэм этэ. Туох барыта нуорма наар сүөһүлээх буоллаххына онон дьэ хаахы буоларынан суора доҕостон Онон тыыннаах буолбуппут быһыылааҕа. Бурдук ас главнай суох этэ почти. Уонна хаамай күүстээх үлэҕэ дьэ онно холостой күн диэннэр биһиги оҕонньорбутун өссө уус миилигин дойду ханна баарый? Уонна алла айыҥа дьон хорсуннарынна бараллар көлөнөн үстүү түөртүү атынан үһэ диэн кэлэ түөрт биэс атынан таһаҕас таһаллар. Онно уола ол атыырбыт хаста сылгы кыайбатаҕын кини кыайан дьаһаамай аатырар этэ. Ол атыыр сайынын үөргэ барар үһү, кыһынын таһаҕаска. Аллаайымҥа. 1904 1 2 сыллардаахха куһаҕан аргыһа суох буолбат дииллэринии, Саха сиригэр умайар уот кураан сатыылаабыта. Сир-дойду, ойуур, тыа уот киириттэн күл-көмөр буолбуттара. Алаастар куурбуттара-хаппыттара, күөллэр уолбуттара. Аһыҥа оннооҕор кэбиһиилээх оту, хара тыаны уу хомуһун кытары сиэбитэ. Бааһынаҕа бурдугу имири соппута. Холкуостаахтар турардыын-турбаттыын, оҕолуун-уруулуун бука бары күн тахсыаҕыттан киириэр диэри аһыҥканы утары охсуһан ханааба хаһаллара, куулунан куйуур оҥостон аһыҥаны онно хаайан дьаамаҕа куталлара. Бааһынаҕа бурдукка олорор аһыҥкалары быанан төптөрү-таары соһон сиэппэт буола сатыыллара. Ити курдук аас-туор олох сыра-сулба эстэр, көһөҥө быстар кытаанах күннэрэ-дьыллара үүммүттэрэ. Ону кытта тэҥинэн хоргуйуу, аччыктааһын дьону эмэн киирэн барбыта. Холкуостаахтар, оҕолор бааһынаҕа тохтубут туорааҕы кутуйах хаһааҕын хомуйаллара государствоттан уоруу курдук көрүллэрэ. Арай мин аҕам бииргэ төрөөбүт убайа баар этэ. Ол ол киһи ула эрдэ өлбүт. Ол икки уоллаах этэ. Ол икки уола биирэ армия баран өлөр. Аны кыра уола 16-лаах уол мааматын кытта олорон туохтаабыт сиэмэ түбэстээбитэ. Ону биир оччотооҕуга ырындаах диэн араспаанньатын биир дьоҥҥо дьиҥҥэ дииллэрэ ким диэни ырындаах дииллэрэ буолла. Ол тэбэһэн тутан хаайыыга баран өлбөт. Хаайа ыыппыттар ол оҕону. Инньэнэн ол саҕаһым эрэйдээх эһиннэҕэ дии. Кэнники быраатыгар кимҥэ Тэрэнтэй Тэрэнтэй Пронюкап Тэрэнтэйгэ олорон өлбүтэ. Бу оторлаабыта. Уһун баҕата олорон хаһан да таабат тоҥобот этэ. Мин ол кини туһунан тайана ааны диэн ааттыыллар этэ. Кэнники оҕонньоро ити бартыһаан Нестроев Тайана диэн киһи ханна дьоруой буолтун билбэппин кэпсээбэттэр этэ. Хайа сэриигэ диэн Ону ол уҕарыйдаах хайдах өлбүт диye наат сараанай мен билин кэпсиэхпин куттанабын. Ити хайылаахтары ханна эрэ Дьокуускайдан Эһэ айаҕа дуу ханна да баарсанан сайын көһөрөн испиттэр үһү барда. Ол көһөрөн истэхтэринэ баарса олоро умайбыт үһү дии. Онно сорохторун сыаллаан сорохторо кыайан умайан өлбүттэр үһү баарса дыраһааҥкы буолан. Иэдээн диэн куттанабын. Ыҥырык Сиэмэ төрөттөөбөт буруйугар уонна биһи көрөр биһи көрөр этибит ээ ити сиэмэ төрөттөөбөт эмээххиттэрэ идиэхтэри оччотооҕуга ити билигин интернат буолан турар миэстэҕэ туох баар этэ сокуолар кулууптара баар этэ үрдүк баайы кирилиэстээх биһи кулууппут Онно киллэрэллэр этэ. Ол үөһэ нэһилиэктэртэн эмээххиттэр, дьахталлар, оҕолор бөҕөнү. Ити түбэлтэ кэнниттэн Көрдүгэннээх холкуос председателэ Гаврил Алексеевич Степанов өскөтө мин кыһыл ырбаахылаах буоллахпына, оройуон боломуочунайа аргыстаах буолуоҕум. Ону көрдүгүт да ойуурга үрүө-тараа куотааран диэн сүбэлээбитэ үһү. Суоттуга өлүү-сүтүү өссө да тахсыаҕын Гаврил Алексеевич курдук үтүө санаалаах салайааччылар уонна оччотооҕу дьон өйө-санаата үрдүк, кыайыыга дьулуура күүстээх, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэр, өйөһөр-өйдөһөр өйдөөх санаалаах буоланнар үүйэ-хаайа туппуттара. Хабырыыс Ыстапаанап үтүө аатын дьоно-сэргэтэ билигин да умнубат, үтүө тылынан ахтан ааһар. Оттон оччолорго биир дойдулаахтара кинини кыһыл курбут, оҕонньорбут диэн ытыктаан, таптаан ааттыыллара эбитэ үһү. Гаврил Алексеевич кэргэнэ Маарыйалыын дьиҥнээх дьон туһугар олохторун анаабыт, айылҕаттан оннук айдарыллан кэлбит дьон этэ. Маарыйа барахсан баахылатын тимирэ уоттан тахсыбат буолара. Нуучча, саха бары кинилэргэ хоноро диэн кэпсииллэр билэр дьон. Аҕа дойду Улуу сэриитин өр сылларыгар дьону түмэн, үлэҕэ көҕүлээбит, уһулуччу ыарахан кэмҥэ эппиэтинэһи бэйэлэригэр ылыммыт, нэһилиэги, холкуостары салайбыт ытык дьоммут кимнээх этэй? Суоттуга сэрии сылларыгар Совет председателинэн үлэлээбиттэрэ Петр Колодезников, Иван Филиппович Артамонов, Николай Николаевич Бочкарев. Холкуос председателлэринэн үлэлээбиттэрэ Кыһыл Сатаҕа Васильев Михаил Петрович, Крылов Николай Иванович, Хонустаах холкуоска Решетников Сергей Петрович, Көрдүгэннээххэ Степанов Гаврил Алексеевич, Васильев Ефрем Капитонович. Серго холкуоска Неустроев Федор Федорович, оттон Кыым холкуоска Портнягин Николай Антонович, Маяк холкуос председателэ Черкашин Петр Алексеевич этэ. Күн-дьыл аллаах ат айанынан сиэллэрэн ааһан истэҕин аайы киһи барахсан олох, күн-дьыл, кэм-кэрдии түһүүтүн-тахсыытын туһунан эргитэ санаан, ырытан көрдөҕүнэ, күн сиригэр олоххо киһи үтүө аатыттан, сырдык сиэриттэн, майгытыттан ураты үйэлээх дьон өйүгэр-санаатыгар хаалар туох да суох курдук буолар эбит. Ити курдук Суотту нэһилиэгин хорсун буойуттара, тыыл үлэһиттэрэ, үлэ фронун кыттыылаахтара бары советскай дьон курдук немецкэй, японскай халабырдьыттары үнтүрүтүүгэ, советскай ийэ сиргэ, аан дойдуга эйэ туругурарын туһугар биир киһи курдук туруммуттара. Биһиги көлүөнэ дьон алдьатыылаах уот холоругу ууну-уоту ортотунан ааспыт сэрии кэмин саллааттарын кытта алтыспыт, кинилэр ол туһунан ахтыы кэпсээннэрин истибит дьоллоохпут. Билигин кинилэр бары кэриэтэ суохтар. Арай ол кэм тыыннаах туоһута Суоттуга Кыһыл Кырдалга турар үөрэммит оскуолабыт эргэ дьиэтэ. Кини хайыта хаппыт эргэ эркиннэрэ бука үгүһү билэн-көрөн, саҥата суох иҥэринэн ньимиһэн турдахтара. Сэрии кэмигэр Уус Алдан сириттэн саа-саадах тутан арҕаа аттаммыт дьон бука бары кини киэҥ-куоҥ кылаастарыгар хонон-өрөөн, дойдуларыгар тиһэҕин тохтоон, тыын ылан ааспыттара. Кинилэр улахан аҥаардара иккистээн бу дьиэҕэ эргиллэн кэлбэтэхтэрэ, дойдуларыгар төннүбэтэхтэрэ. Үгүстэр сураҕа суох сүппүттэрэ. Сэрииттэн этэҥҥэ эргийбиттэр, кинилэр сырдык ааттарын үйэтитэн сир-сир аайы кыһыл сулустаах абилистары туруорбуттара. Суотту дьоно да биир дойдулаахтарын сырдык ааттарын үйэтитэр сулустаах обелиһы оҥорбуттара. Оскуола тиэргэнигэр билигин да турар ол сулустаах обелиск таһыгар хаста-хаста Кыайыы күнэ бэлиэтэммитэ буолуой. Манна дойдуларыгар төннүбэтэх, сэрии толоонугар суорума суолламмыт, сорохторо сураҕа суох сүппүт, Суотту сириттэн сэриигэ барбыт дьон ааттара суруллан турар. Сураҕа суох сүттэ. Иннэ-кэннэ биллибэт, эмиэ да баар, эмиэ да суох диэн дьулаан сурах. Сураҕа суох сүппүт. Уоттаах сэрии толоонугар ханна эрэ умса хоруйан, сири кытта сир, буору кытта буор буолан, быылга кубулуйбут муҥа буолуо дуо? Хайа сир халлаанын анныгар ханна, хаһан, хайдах охтубута, сүппүтэ, сиик буолан симэлийбитэ буолуой? Миигин 100 санаа үйэхэ тутар. Баҕар, баҕар аны тиийэн кэлээрэй. Дойдутун дьоно кинилэри бу орто дойдуттан арахсыахтарыгар диэри кэтээбиттэрэ. Аны кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кэтииллэр. Сэрии саллаатын ытык кырамтатын көрдүүр үлэ тохтообот. Сэрии бүтэһик саллаатын көмүс уҥуоҕа кистэниэр диэри тохтуо да суоҕа. Оттон онуоха диэри сүүһүнэн, тыһыынчанан ааҕыллар маннык сулустаах обеликтарга сэрии толоонугар аҕаларын, эһэлэрин, убайдарын, аймахтарын сүтэрбит дьон ыччаттара сибэкки дьөрбөтүн уура кинилэргэ сүгүрүйэ кэлэ туруохтара. Дьоллоох олох иһин сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сураҕа суох сүппүт саллаат сулустаах обелиһыгар суол билигин да оспот. Олох баарын, оҕо дьон баарын тухары оһуо да суоҕа. Дьол суола, олох суола, улуу кыайыы суола буолан тыргылла сытыаҕа.